Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste maka órgaun ofisiál ida hosi Konferénsia Episkopál Timorense, CET, ne'ebé haknaar an nu'udar responsavel ba asuntu pastorál foin-sa'e katólika nian iha Greda Timor. Tinan 2025, hanesan tinan jubileu ordináriu ida no mak toban Santu Padre Francisco foti hanesan tinan jubileu esperansa ho bula Spes non confundit, ka esperansa la bosok. Tinan ida-ne'e sai mós tinan grasa ba Kreda Timor, liuliu ba foin-sa'e katólika sira, iha ne'ebé Kreda Timor sei hetan vizita hosi Krús Joven Internasionál ka ICOM Krús Jornada Mundiál Juventude nian, ho tema Aten-brani bá, ha'u manán ona mundu. Nune'e Konferénsia Episkopál Timorense, CET, fó konfiansa ba CNJCTL hodi sai nu'udar responsavel másimu iha vizitasaun Krús Joven Internasionál iha Kreda Timor. CNJCTL organiza hodi forma ona ekipa de traballu ne'ebé hanaran ekipa sinodál hodi envolve foin-sa'e sira hosi Komisaun Diosezana, Dioseze tolu ninian, Dioseze Baucau, Dioseze Maliana, Arkidioseze Dili, ho movimentu juveníl katóliku no universitáriu sira hodi bele halo preparasaun ba eventu refere. Tinan ne'e mós Kreda Timor sei selebra festa fiar foin-sa'e sira-nian, ne'ebé hanaran Jornada Nasionál Juventude, habarak ba JNJ, ho ICOM Krús Joven, ne'ebé sei realiza iha Dioseze Maliana, Parókia Bobonaro, ho tema Ha'u Hamrook. Liuhusi vizitasaun Krús Joven Internasionál iha Kreda Timor no Jornada Nasionál Juventude, ekipa sinodál halo ona ajustamentu ba programa boot rua ne'e. Nune'e, Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, liuhusi ekipa sinodál, hakarak informa ba públiku, sarani tomak Kreda Timor nian katak vizitasaun Krús Joven Internasionál estadia iha Kreda Timor durante semana ida, 23 até 30 de agosto de 2025. Jornada Nasionál Juventude realiza iha Dioseze Maliana, Parókia Bobonaro, 26 até 29 de agosto 2025. Programa ajustamentu mak hanesan tuirmai ne'e. 23 de agosto, Benvindu Krús Joven Internasionál iha Kreda Timor. Vijília iha Sé Katedrál Arkidioseze Dili. Espozisaun promosaun vokasionál nian. Rua, 24 de agosto, misa hamutuk ho sarani sira iha Sé Katedrál. Kontinua vijília iha kalan no espozisaun promosaun vokasionál. Três, 25 de agosto, peregrinasaun Dioseze Maliana, hamutuk ho peregrinus Dioseze Baucau no Arkidioseze Dili. Misa hamutuk ho sarani Dioseze Maliana iha Prokatedrál Maliana no vijília hosi sarani sira. Quatro, 26 de agosto, peregrinasaun ho Krús Internasionál ba Parókia Bobonaro no misa abertura Jornada Nasionál Juventude nian. Kintu, 27 de agosto, palestra ho tema Ha'u Hamrook no partilla Krús Joven Internasionál hosi Komisaun Koreia nian. Iha katekeze no orasaun Taizé no sakramentu konfesaun. Sestu, 28 de agosto, iha asaun karidade ba sarani Parókia Bobonaro. Palestra hosi NZDAC, input hosi joven internasionál hosi Malázia, Via Sacra no bensaun Santísimu no konsertu Joven Barullu. Sétimu, 29 de agosto, misa misaun, kultura rua hasoru malu Bobonaro no Remexio, hodi entrega Krús Joven. no peregrinasaun hikas mai Dili, ka Krús Joven Internasionál hatuur iha Katedrál Krús Joven Nasionál liu ba Remexio. Oitavu, 30 de agosto, misa enserramentu ho Krús Internasionál iha Sé Katedrál, no prosisaun ba aeroportu hodi ba iha Thailand. Nune'e sarani tomak kreda Timor nian, husi Tasi Feto to'o Tasi Mane, husi Lorosa'e to'o Loromonu, husi parte uma kreda no parte governu nian, mai ita la'o hamutuk hodi halo susesu ba eventu fiar nian, hodi lori sarani sira, liuliu ba foin-sa'e sira, hodi hametin liután fiar nu'udar sarani Katólika husi eventu boot ne'e. Kristu moris, no nia hakarak ita moris. Ofisialmente, ohin iha munisípiu Dili, postu administrativu Na'in Feto, iha Kámara Ekleziástika Metropolitana Arquidiocese de Dili, dia 30 de junho de 2025, Conferência Episcopal Timorense, CET, liuhusi Comissão Nacional Juventude Católica Timor-Leste, fó sai ba públiku hodi halo lansamentu ba ekipa sinodál no programa ajustamentu ba eventu boot rua ne'e, ho simbolikamente loke ho logo ekipa sinodál ninian. Dili, 30 de junho de 2025. Padre Francisco Indra do Nascimento Teixeira, Prezidente Ezekutivu Comissão Nacional Juventude Católica Timor-Leste i Koordenadór Jerál Ekipa Sinodál nian.